Enganzi Robinah Nabbanja niwe abaire ari omugyenyi mukuru obwo ajwekiire omwebembezi w'eihanga kandi ashabire owaagiire omu bigyere by'Ow'obushobozi Bisaka okuyambaho gavumenti okujanjaaza engiri ya purogyekiti za gavumenti ezetandikireho. Ngu muyambe omu kukunga abantu nituraba omu diini y'obumwe nukwo abantu baitu bareme kusigarira. Mumazire kukunga abantu hariho eki barikweta sacco formation. Twija kubateeka omu sacco, esacco zinu obu turaba tumazire kuzikora nukwo tukingureho bank account. Kandi ebanka zinu twija kuziteeka omu banka za gavumenti. Aha nshonga y'emihendo y'ebintu okweyongyera, Nabbanja agizire ngu gavumenti teine bwekoro. Akakora ensobi ey'okutangirira aba bizinesi commodities zaabura. Aba Kenya mbwenu bakakikora, amajuta babaire nibagaida kunu owaitu gatariyo. So titwegyendesereza muno kukora ensobi ezirikusobora kureetera eigura ebintu bikagenda omu mageenda. Ow'obushobozi Bisaka omu butumwa bwe ashabire mukuru w'eihanga okwikiriza ebitabo by'obumwe kubaasa kushomesibwa. Omu nganda, omu mahanga hamu n'amadiini. Nikwo kukinguraho enyikiriza egi beeta itambiro, omuntu aije akire endwara ze ez'omwoyo hamu n'ez'omubiri, tube bamu okwahukana kuhwereho kimu omu nsi yoona. 2018 obu waizire hanu Okiikirirwe Right Honourable Prime Minister waawe Dokita Ruhakana Rugunda, tukakukwasa ebitabo by'enteekaniza ey'okwegesa enyikiriza enu ey'obumu omu masomero kandi twasaba gavumenti yaawe eikirize enyikiriza enu ey'obumu eyegesebwe omu masomero. Aha mukoro ogu, Nabbanja akwatsize ow'obushobozi emotoka kumuhwera omu mirimo y'obuheereza. Honarebo Nabbanja akozeise akaanya aka okumanyisa abashaho hamwe n'abashomesa ku gavumenti eriyo neekora aha nshonga zaabo. Nibateekera omu bajeti y'omwaka gunu. Abashomesa aba Arts n'ebindi naimwe twija kubaterekerezaaho omwaka gurikwija. Tukusaba mube bagumiikiriza, tukusaba abantu mugambe abashomesa baitu batagenda mu by'okwetimba. Barnabas Tinkasiimire omuny'ishengyero wa Buyaga West ohikire aha mukoro ogu ashabire abantu okukorera hamwe na rukundo. Bataikiriza omuntu weena arikuba kubaiha aha muramwa kubagambira ngu Mukama waanyu akafa. N'oha owaabagambiire ngu Ruhanga afaga? Gashakwa Daniel Bingana ahabwa TV West agacencwire.